Hello guys, good evening everyone. Hope kuri ase sob manu bi bhal ase koina. Aro aji tu moi chuti paise, etu karne cousin brother la ghor te jabole ase. To tate jaina ki ki kuribo apni khan first to end tak sai dibi. Moi la viewers khan kiman jon ase alsi nahoina sai dibi. Aro notun manu sai ase koile subscribe tu napahorina kuri dibi de. Aro etia to moikhan sob manu ready kurise to. Sob manu bi ready kurina Rapido wait kuri ase. To sob hosa la poisa bi dibole bi nohoi aro ki misa misi la poisa bi. Morom ase. Hello guys, this is my driver. Hi, say hi. Hi, hi. Hello guys, etia punchise to see. Hello guys, cute baby ke log kurise. Ayo, sabi, bacha khan ke deri log kura nai ke. After long time. After long time. Aru bishi cute ase to. Wow, wow, tai dhuribole koshish kuri ase. Baby la face tu, ai, eman cute ase ba. Ayo. Ayo, see. Hello guys, moi la cousin brother la ghor te ahishe, to etu sob moi la cousin brother para banai na rakhi dishe. Tai to Chinese chef ase, to tai etu khan sob banai na rakhi dishe. Etia to etu khai, etia olop etia punchise, etu karne etu khai lobo aro rest kuribo aro sabi, moi la cousin brother la bacha bi thik para kha ase. Tai khushi khushi, tai kuntu khabo najane na, eman bisari bisari na kha ase, tai bi sabi. Ayo, kena? He, sabi to. Chang, chang, chang. Da, da, chang. Chang, naman shoka. Chang. Hello guys. Etia khabole ase, age te dikha la tu sabi. Etu la naam bi najane moi. Bhat khabole time hoise nai, etu karne etu ekla khabo de. Hello guys, etia tu bukhi loise moi tai ke. Nagan de bishi bhal ase. Eman cute ase, aya, bishi morom ase ba. Moi tu enia kurina na khai dibo de. Tama. Ajuda, space ta. Wow. Bye bye. See you later. Okay, kokai moi jun eti log hobole ase. Hey, tale ase. Cousin brother moi jun khabole ase. Etu karne bishi delicious ase. So, and then alu fry and dal. See, items bishi khabole ase. Akhuni chutney, this one. Bishi mitha ase ba. Guys, etu khabole ase, cousin brother moi jun khabole ase, side te. First bite. Hello guys, etia tu bhat kha khotom sob hoi jaise, to bhal para bi lobo para nai video to, kile mane sob manu ena line kuri na camera te na dikhabi, camera te na dikhabi koa manu khan hi ase na, etu karne bhat kha time te bi bhal para dikha nai, to moikhan etia tu bhat bi khotom hoi, bhat bi kha khotom hoise, to etia tu moi la cousin brother khan sob bitor te ase. Sob bitor te ase, tai khan sob bitor te ase, aro sob bitor te ase, to sob manu bi, etia tu moi khan olop buhibo ena hoina homai jabole ase, to kali la update hi dikhai dibo de apni khan ke. Sob manu bi kiman jon moi la video sa ase, subscribe, like, comment na kuribi, aro notun manu sa ase koile like, share, comment, subscribe tu na kuri dibi de koina apni khan ke bi request kuri ase. Aro aji la video tu iman hi kuro, aro kiman jon para sai dise bishi thanks ase, aro na rukhi na apni khan alchi na kurina moi la video sai dile moi bi bishi khushi hobo de koina sob manu ke koi di ase. Aro moi la video tu yate para end kuribo, to sob manu bi sapna bhal de koina koi di ase, to bye bye, sob manu bi bye bye.